Ka pianthak tungin Sia Khai Pi zong ka pan uang sa lua. Amah la gupna ngah lo pawlpi upa. Kei gupna ngah a pawlpi mi a tapa. Ka pan zat a lua in inn pan nih vei hong hawlkhia ngei hi. Ka pa le Jesu a kibat kei leh ken Jesu a mangin ka pa nial hi. Ka pan tua le khan zo lo nih vei hong hawlkhia ngei. A yang amah kisikin hong sam kik hi. Ka paikhiat tungin Khampat dong tungin Tamu tung nai loin a ciah kik. Ka pa na kisik mahmah ta khial in ci. Ahi zongin a sawt loin ka pa hong piangthak a. Hun khat la ka pa pen pawlpi pa in kei a pawlpi mi le a tapa hi. Amah hong pianthak teh kei tungtawn a piangthak ahih man kei tua takah pen pastor na hi ta. Ka pa na ka amau aw bangbang na u tawh na nu tawh kei zong na pawlpi hong lut ning, nong letkhan kul in teh nong san kul in teh aw hi e no pa mai nipi ah. Ka pa letkhan in ka pa pen ka pawlpi mi hong hi leuleu hi. Amah pawlpi mi ka hih laitak a man kei pen vanluang ci-in amah kei pawlpi mi hi teh ken amah hawmthaw leuleu. Hei, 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 hei.